Tere! Täna on 3. oktoober, oleme siin Eesti luuletajaga Doris Kajaru. Esitame talle mõned küsimused. Kuidas sündis teie esimene luulekatsetus? Kuidagi mängides või muu seas. Ma ei nimetanud seda isegi luulekatsetuseks. Lapsed ikka ümisevad enda misi ja mõnikord tulevad hüminatele ka sõnad, et umbes nagu karupakk puhil. Kelle või milline luule on teile jätnud sügava mulje ja miks? Neid luuletajaid on palju, aga kui luuletus lummab mitte ainult selle tõttu, mida ta ütleb, vaid ka oma kõla ja rütmi poolest, siis on selles minu jaoks nagu mingi omamoodi vägi sees, et neid luuletusi ma olen endas kandnud. Kas te oskate oma luulet kirjeldada 3 sõnaga? Ma ei ole kunagi selle peale mõeldud. Kui võimaks, ma võtaks mõtelda. See on väga huvitav mõtteaine. Võib-olla mõtlen ma välja näiteks, kuidas millised sõnad mulle meeldiksid, et seda kirjeldataks. See oleks juba suur samm enesearengus edasi. Võite ka nii vastata. Teie loomingut on esitatud ka Eesti teatrilavadel. Kas te olete ise mõelnud kunagi näitekirjanikuks hakata? Olen ka proovinud. Olen isegi õppinud. Aga ei ole siiani jõudnud soovitud tulemusteni. Rap on Eesti noorte seas väga pop. Mis teie sellest arvate? Kui on hästi kirjutatud rap, siis on suurepärane. Kas te ise ka rapida oskate? Ei oska. Selge. Aitäh teile. See intervjuu Doris Kajaruga.